tu es en couple, mais au fond de toi, tu te sens seul. Tu partages ton quotidien avec quelqu'un, mais tu as l'impression de marcher seul émotionnellement. Et cette solitude-là fait plus mal que d'être réellement seul. Beaucoup de personnes vivent ça et se demandent en silence, qu'est-ce qui ne va pas chez moi? Pourquoi je me sens ainsi alors que je suis aimé? Laisse-moi te dire une chose importante. Ce sentiment n'est pas une faiblesse, c'est un message. La Bible dit, deux valent mieux qu'un, parce qu'ils retirent un bon salaire de leur travail. Et si l'un tombe, l'autre relève son compagnon. Ecclésiaste 4, 9, 10. Être en couple, ce n'est pas seulement partager un statut, un lit ou des photos. C'est se soutenir émotionnellement. Quand tu ne te sens plus écouté, quand tes émotions sont minimisées, quand tu dois toujours expliquer ce que tu ressens sans jamais te sentir compris, alors une distance invisible se crée. Et cette distance devient une solitude intérieure. Tu peux aimer quelqu'un profondément, et pourtant souffrir de son absence émotionnelle. Se sentir seul en couple signifie souvent qu'un besoin essentiel d'écoute, de sécurité, de considération n'est pas nourri. Et non, tu ne demandes pas trop. Tu demandes simplement ce qui est normal dans une relation saine. Une citation dit « Le vrai amour ne te fait pas te sentir invisible. L'amour qui guérit est un amour où tu peux parler sans peur, ressentir sans être jugé et exister sans te justifier. Comprendre ce qui se passe dans ton couple n'est pas une attaque contre l'autre. C'est un acte de lucidité et de respect envers toi-même. Si tu te reconnais dans ces mots, sache que tu n'es pas seul. Et surtout, tu peux guérir. Abonne-toi à Amour Durable. Ici, on t'aide à comprendre ta relation, à mettre des mots sur ta douleur et à construire un amour qui ne te laisse plus seul à deux. Aimer, oui, mais jamais au prix de ta paix intérieure.